inkosi mayibongwe yenzeke inqabuzane. Amen. Amen. Yenzeke inqabuzane. Hayi mtsheliwe. Amen. Kusiwa ngokwendlela ebekusetyenzwa ngayo mfokamela ithi iBhayibhile yami elabali kwenzeka ingxaki yadudulwa yonke lo nkitha yamangcwaba athathwa amathambo aveleyo atshiswa lathathwa ithuthulayo lokuphosa phezu komlambo eKidron madoda ahamba namanzi. Haleluya. Xa lo mfo esenza lo msebenzi esiya kwingcwaba lo mfo wakwaThixo indoda eyamiselwe ilitye yathi ogqitya umiselwe ilitye lasikelelwa nasisingqini magama nkosi ukunenzela lento kokusenzela lento ingaka ngalo mfana simthandayo inkosi mayibongwe. Ngaloo mini into eyenzekayo yathi igeyitara nekatapilar siwathuthula amangcwaba kodwa yathi yakufika kweliya madoda inkosi mayibongwe uzwa bhuti madoda wathi lo mfo sabecinga wacinga bafana ba uyikhuphe rongo egerini madoda okanye uyifake rongo egerini wayitshintsha wayibuyisa ureverse yaduma. Xa igqiba uduma wayiswaya yaduma ema kwela cala waphinde wayifaka ku-1 wabheka phambili. Xa ifika ikatapila ijoke engcwabeni lo mfo wakwaThixo yaphinda yacima ikatapila. Haleluya. Wema lo mfo wathi thini andiyazi bakwenzeka ntoni wathi make ndisuke kweli cala mandijikele ngapha waphinde wayifaka ureverse wajikela. Haleluya. madoda Xa ejikela esiya kwela cala eqonda uba eli cala lokugqibela wayifaka ku-1 waya phambili. Xa ifika yacima ikatapila wehlika. Wathi ugqiba kwakho ukwehlika wajonga wathi kodwa ngummangaliso lo. Haleluya. Yethi uba abone lo mmangaliso ndicela ndinganinyusela ixesha ngoba ndiyazi basekuleyithi mabhlango ndingakhanyi yenzela into yoba iziqapheleke le nto into yoba ukwenza ilitye asilolishwa futhi ayilo bhathi ndithamsanqa kuni nakwabezayo futhi ngumzekelo omhlelo inkosi mayibongwe. Xa igqiba lo mfo ukuma kwela cala lithibali wathi ugqiba kwakhe wasithatha ikatapilar wayijika wabheka kukumkani wafika wathi kumkani ndinengxaki umsebenzi ndiwenzile konke amathambo ndiwaqalile ndiwatshise namangcwaba ndiwathuthule kodwa kukho into endingayiqondiyo khawuphume kumkani ndinento endingaseyazi mazakho. Xa ndibheka phantsi ndisenza umsebenzi wokugqibela kukho into eyenzekayo iyacima legandaganda inkosi mayibonga. Waphuma ukumkani wabuza wathi kumaqundane wathi phaya kumkani yema le ndoda yokho umkhanyo yajonga emangcwabeni yathi xa yabiza amadoda konke akwasixeko sakwaJuda naseJerusalem yathi zalapha madoda kusezawubizwa amadoda ale ndawo apha kwesi sixeko ebizwa ngurhulumente. Inkosi mayibongwe. Funeka loo madoda abe nento uthetha akwazi uziphendulela. Inkosi mayibongwe. Ithe ke ngoku isawugqiba yathi ujonga irhulumente ikumkani yajonga yathi ogqiba yabusa umbuso yathi madoda ndini aseJerusalem nani bemi bakwaJuda lelani na hayi suka Haleluya. Yathi impendulo mamela kumkani elalitye lelo mfo wakwaThixo wayesuka evele ezantsi eshumayela ivangeli ethetha indaba esilungileyo wabhubha wangcwatyelwa apha